Nyang paleng rugoe droeneuh. Masyarakat. DPR hana rugoe that. Pakon rugoe droe? Gob duek DPR, gob duek keuchik, gob duek presiden, gob duek bupati, gob duek gubernur, droeneuh mat tiket neuraka. Ya, droe keunoe demi awak nyoe beujeuet keu gubernur, droe kucok yue tiket yue lé nyoe. Awai that cok tiket. Iya, dia kuah napat duek. Oke, gobnyan nyoe lam neuraka teungoh that ramé. Nah, salah-salah hana pat taduek lam neuraka. Meunyoe deueng. Hase, taduek mantong hase lam neuraka, peulom teudeueng. Awak geupike meunan, geucok yue tiket awai. Gob jeuet keu DPR, droeneuh cok tiket neuraka. Rugoe bukan? Rugoe. DPR hana rugoe that jih. Tiket-tiket na jih. Mah hana rugoe that. Sabab na DPR. Na gaji tiep buleuen. Na peue-peue laén lah. Idon tok minyeuk makan di geuliang. Na umpat bangai. Umpat kan? Ha. Meuri reundah that geuliang. Nyang keujeuet bék meunan. Nya, pilih pemimpin, apakah itu eksekutif, keuchik, tuha peuet sampai selanjutnya, berdasarkan ilmu. Meunyoe neupiléh lagée iéleumé, singoh uroe akhirat na peue neujaweueb. Meunyoe neupiléh kon lagée iéleumé, uroe akhirat singoh hana peue neujaweueb. Perbaiki diri masyarakat, maka lahirlah pemimpin yang gét. Meunyoe masyarakat tidak memperbaiki diri, tidak akan ada pemimpin yang baik. Walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Orang-orang yang berkata, "Wahai Tuhan kami, berikan kepada kami min azwajina, dari pasangan kami, dari keturunan kami, qurrata a'yun, buah hati belahan jantung, penyejuk mata." Aneuk nyang beusijuek mata, kata kalian. Waj'alna lil muttaqin, jadikan kami bagi orang-orang yang bertakwa, imama, akan pemimpin. Nyang mangat taterjemah, jadikan kami akan pemimpin bagi orang yang bertakwa. Tapi dalam Al-Quran, jadikan kami bagi orang yang bertakwa akan pemimpin. Didahulukan lil muttaqin, baru imama, ketimbang dengan imama. Takdim, takhir di dalam kaedah bahasa Arab itu punya makna tersendiri. Geupeuawai atra nyang teulat, geupeuteulat atra nyang awai punya makna tersendiri. Maka bu, muttaqin dulu, baru ada pemimpin imam. Nyan cit bayang, meusé nyoe lam gampông u Teungkot nyoe mandum ureuëng akil balek saleh-saleh. Mandum ureuëng masyarakat nyang na lam gampông u Teungkot saleh mandum. Peue teuma saleh, nyang wajéb geupeubuet, nyang hareuem geutinggalkan. Nyan kon jeuet tapét mata tacok barangkasoe tapeuék keuchik. Na muphom nyoe contoh. 2000 droe ureuëng agam akil balek, mandum ureuëng saleh, kan tapét mata tacok tapeuék keuchik tu. Lagée masa Khalifah Umar bin Khattab, jeuet pét mata cok ureuëng peuduek keu peumimpin. Barangkasoe tacok memang peumimpin. Barangkasoe tacok memang muttaqin. Jadi masyarakat muttaqin dulu. Baru ada pemimpin yang muttaqin. Orang yang beriman harus dipimpin oleh orang yang beriman. Orang yang bertakwa harus dipimpin oleh orang yang bertakwa. Pajan trok masa nyan? Wallahu a'lam. Meunyoe ureuëng Aceh uroe nyoe beutôi geumeupeuliteh, nyan hana treb lahé pemimpin Aceh. Aceh ini masih ada pemimpin. Tapi beutôi geumeupeuliteh. Kiban peuliteh beutôi, peuliteh lagée Islam. Ideh na ureuëng nyang hak piléh, nyang meusti tapiléh. Neuturi hana, kupi hantom neujieb bak gobnyan, meurumpok hantom. Itanyong lé gob, soe neupiléh lôn? Pulan. Pat pulan nyan? Hana kutupat gampông. Na tom meurumpok ngon droe? Hana, meukuturi geutan. Man pakon gobnyan neupiléh? Até lôn kalon-kalon, lôn peuriksa-peuriksa, bak gobnyan na syarat lhée boh. Ureuëng laén dua-dua boh sagai syarat. Nyan, até lagée nyan ureuëng Aceh piléh peumimpin, barô Aceh nyoe lagak. Meuseu kon meunan, hana lagak pih dan hana lagak pih. Lagèe biasa. Ya, lagèe biasa aju. Baik pemimpin, bersyukur. Zalim pemimpin, bersabar. Ureueng nyan lom, icaci ulama gara-gara geupeugah lé MPU, hanjeuet teubiet dari pemimpin nyang zalim. Pemimpin nyang zalim hanjeuet teubiet, hanjeuet, bahkan icaci lom MPU segala macam, macam-macam. Nabi neupeugah, pemimpin yang terbaik adalah pemimpin yang mendoakan kamu dan kasih sayang terhadapmu. Kamu sayang kepada pemimpin, pemimpin kasih sayang terhadap. Nyan pemimpin terbaik. Pemimpin yang terjahat adalah pemimpin yang tidak sayang terhadapmu dan kamu pun benci terhadapnya. Neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, bila meunan-meunan pemimpin ka zalim, jeuet kamoe sot peudeueng?" Neujaweueb lé Nabi, "Bèk. Seulama mantong dipeudong seumbahyang dalam kalangan gata." Seulama mantong dipeudong seumayang dalam kalangan gata, hanjeuet pakai peudeueng. Dan bèk tasuet jaroe gata daripada taat. Meunyoe nyang ipeugah lé pemimpin nyan beutôi, wajéb patéh. Meunyoe nyang ipeugah nyan hana beutôi, hana wajéb patéh. Nyan hadih nyan. Baréh ka tuwoe lôn, nyang na peureulèe na lam HP tu. Ngai teuma phai lé ka tuwoe, ka tuha tu. Nyan bah. Nyang meunan lam hadih. Man hana tapatéh hadih nyan, ya, silahkan. Nyan bah. Jadi, mi dan ayah, ka leubeh dari bacut nyan, lôn tuan berapa? Kan? Nya. Nyan sang kana bacut-bacut sapeue. Pertama, hubungan sesama muslim nyan neujaga beugöt. Kemudian, jangan lakukan dosa-dosa terhadap hamba Allah karena sangat sukar di saat bertobat. Kemudian, yang keulhèe, lakukan sesuatu semuanya berdasarkan ilmu. Meunyoe hana ileumèe, hana sesuai ngon ileumèe, bèk peubuet nyang sesuai ngon ileumèe. Nyan mantong, ya, sepatah kata nyang na bak lôn tuan, mudah-mudahan bermanfaat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم